West Karbi Anglong Labour Union atum pen pherangke amei kepha. Mangmun pu Karbi Lunkan Kimi Arjan Jakhong niphai 13 arni ingpu ponpo. Ihum atruck Kia Seltos lapen Kali Mondir aphan patong ponrai. Beti Bachao Beti Padhao pu athepi enponsi KASA pathu aklam along so-arlo atum aphan friendly football match kapathu pon. Aphrangsi birta kelang arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Pini Jakhong niphai 10 arni, Nijang Karbi Anglong Labour Union atum pherangke amei kangni. Labangso pherangke amei along Nijang Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manap Kramsa pen kapachini pon ke, Nijang Karbi Anglong Labour Union atum Dongkamukam Langhan pathu aklam along non kevangji Paipai niphai 3 arni, Nijang Karbi Anglong Labour Union atum pining aningkan kethom kepleng katalon ponji aphan kachesik kachedang pon. Nijang Karbi Anglong Labour Union atum kedamtang ningkan 2020 aningkan mahang patheksi pining aningkan kethom kechok labangso amei katalon ponji aphan bangso along ason ason kachepate ason setame pado ponji. Lasonsi ninghang atum setame kachepate dunji aphansi Nijang Karbi Anglong Labour Union ameiphu Manap Kramsa ahin pen kapachini pado pon. Dongkamukam pen Darlinson Rongphar, Karbi Longri Abirta. West Karbi Anglong Labour Union pen dak Central Committee lapen District Committee lapen nelitum chingrum rapetsi la non kevangji Foundation Day, mate la Paipai tarik 3 ke ningkan kethom kechok arni lo. Lasi nelitum la Labour Union pen ilitum Karbi Anglong arat kedo-an atum sitame nangcherap chetudunji aphansi nelitum pini labangso Labour Union pen nelitum dak Central Committee pen pangdak ponlo. Lasi ilitum kachinghon Karbi Anglong arat atum sitame ning aklong pen nangcherap chetudunji aphan, lapen ke ilitum Labour Union kapangtangji aphan, lapen ke ilitum la West Karbi Anglong District angkang ilitum kacheraikomji aphansi nelitum pini labangso deng ponlo. Lasi kadokave arat atum sitame nelitum mate ilitum choklem chodam aphan ilitum mane isi avarsai kemesen ilitum kedeng ponji abang ilitum akenangsot lo. Lasi kadokave atum sitame nangcherap chetudunji ning aklong pen, ining keho hepin pen labangso along ilitum cherap chetu rap penang pusi nelitum pini paklang ponlo. Lasi nanglitum non kevangjilang ephrang sitame membership nangdengdunji aphan ning aklong pen la ilitum adet kacheraikomji aphan abangke nelitum pini kachinghon arat aphan sitame nelitum paklang ponlo. Lapen ke ilitum Labour Union ladak isi labour pulote isi angthek abangke doji aphan abangke ilitum la base abang ta ilitum la Labour Union pen abangke ilitum akenangsot lo, athe isi achepangthek aphan. Jongsi ji aphan abangke membership do nangpo lapen official along members kedo-an atum abangke identity card abangke do nangpo. Lapen kedamtang sitame ilitum la Labour Union West Karbi Anglong sitame nelitum ta. Pindeng sumpot lunkan kedo-an ta pirthe along kapachethang dunji pulote lunkan kasomse pon ta isi kapachethang ponji aphanlo. Lasonsi ilitum Karbi atum ta lunkan anat kapangcho ponji aphan kabor-i atum dobomlo. Lasonsi Mangmun pu Karbi lunkan arjan mate album non kevangji Jakhong niphai 13 arni tame isi mesen achetai Ruve Cine Production mate RCP Nilip pen ingpu ponpo. Labangso achetai pen ajok non kevangjilang arni penang an kacheparjan abangphu bangphi mate lunsepo lunsepi atum tame varsai keme long ponpo. Lapen labangso Ruve Cine Production RCP Nilip pen kechengsi kabonda pon Mangmun pu lunkan arjan tame mesen pen kaselam patang pon pemesi ingpu ponpo. Bangso lunkan arjan along kacheparjan abangphu Joyram Bey lapen Malin Ingtipi atum mesen pen cheparjan ponlo. Bangso Ruve Cine Production abitung, producer Malong Timung, production manager Sujit Timung, costume supervisor Indira Patorpi, transportation Sarsing Phangcho, promoters Rupsing Phangcho, Benjamin Singnar, Komol Tisso atum pen ajoksi bangso chetai lang chari pon. lapen Mangmun pu lun kanarjan kimi non kevangji Jakhong niphai 13 arni Ruve Cine Production YouTube along humri lote thekpon long-ikpo. District Social Welfare Saikam atum chepatirpipon along KASA atum cherapdunsi kedamtang Jakhong niphai 9 arni Beti Bachao Beti Padhao pu athepi enponsi KASA pathu aklam along arnisi aphan so-arlo friendly football match kapathu padopon. Bangso along Lumbajong MAC Johnny Timung arideng pensi laso kapathu ingpupon. Bangso along Hills United FC lapen ETM FC atum angbongsi pathuponlo. Hills United FC atum kethek muchot ajok ETM FC atum aphan parem pondetsi laso friendly football match chepahai pondetlo. Laso kapathu along aluhi aman pen MLA Bidya Sing Engleng, Lumbajong MAC Johnny Timung, Social Welfare Saikam along klembangphi atum chetongdunsi laso kapathu mesen pen pachunpon. ডিষ্ট্ৰিক্টতো social welfare ডিপাৰ্টমেণ্টে football match আৰু বেলেগ বেলেগ খেলুৱৈও পঢ়া শুনাৰ পৰা আৰম্ভ কৰি অৰ্গেনাইজ কৰি আছে। আৰু সেই হিচাপে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টতো football fancy match আজি খেলা আয়োজন কৰা হৈছে। ইয়াত CDPO আজি আমাৰ মানে ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ আণ্ডাৰত বেটী বাচাও বেটী পঢ়াও যিটো স্কিম, এই স্কিমৰ আণ্ডাৰত আমি বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰগ্ৰাম কৰি আছোঁ। আৰু ইয়াৰ অবজেক্টিভটো হৈছে আমাৰ এডলেচেণ্ট গাৰ্লছ যিবিলাক, তেওঁলোকক আমি এনকাৰেজ আৰু তেওঁলোকৰ স্পৰ্টছ ফিল্ডতো তেওঁলোকক মানে আগুৱাই যাবলৈ আমি উৎসাহ উদ্দীপনা দিবলৈ আজি এই ফ্ৰেণ্ডলি ফুটবল মেটচটো আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ। অকল এইটো বুলি নহয়, বিভিন্ন ধৰণৰ প্ৰগ্ৰাম আমি অৰ্গেনাইজ কৰিছোঁ, বেটী বাচাও বেটী পঢ়াও। কাৰণ গভমেণ্টে এতিয়া সকলোৱে আমি জানো, সকলোৱে এৱেৰ যে আমাৰ এতিয়া গভমেণ্টে আমাৰ ছোৱালীসকলক আগুৱাই যাবলৈ অকল পঢ়া শুনাতেই নহয়, সকলো ক্ষেত্ৰত যাতে আমি আমাৰ ছোৱালীসকলক, এডলেচেণ্ট আমাৰ যিবিলাক নেকি ছোৱালী আছে, সেই গাৰ্লছবিলাকক আমি প্ৰত্যেকটো ক্ষেত্ৰত কেনেকৈ আগুৱাই নিম, সেইটো কাৰণে সকলো ফালৰ পৰা যিমান পাৰোঁ আমি ট্ৰাই কৰিছোঁ। সেই আমি ছ'চিয়েল ৱেলফেয়াৰ ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা সেইটো ইচ্ছা কৰি আমি বিভিন্ন প্ৰগ্ৰামটো অৰ্গেনাইজ কৰিলোঁ। আৰু এই প্ৰগ্ৰামটো আজি আমি আমাৰ টীম অৰ্গেনাইজ কৰাত আমাৰ ইয়াত কাছা, কাৰ্বি আংলং স্পৰ্টছ এছ'চিয়েশ্যন, তেওঁলোকে আমাক সহায় কৰিছে, গাইড কৰিছে, তেওঁলোকক মই নথৈ ধন্যবাদ দিছোঁ। আৰু এই প্ৰগ্ৰামটোত উপস্থিত থাকি আমাৰ অনাৰেবল MLA, আমাৰ MAC sir, আমাৰ ছেক্ৰেটাৰী ছাৰ আৰু অন্যান্য আমাৰ এই Gari motor kevek mate driver atum kapaprap pikpik ajok gari motor kachingkoi jumput asonsi mandetlo. Lapuson thakthaksi Manja Police Station keparlo kedamtang Jakhong niphai 9 ajo porphai 10 ra minute 30 apor milom ihum atruck longnit anat kapangnobom kapaprap pik ajok ihum Kia Seltos kapasangkok aphan patongponphitlo. Lapen tovar ari along kedo Kali Mondir anat pasui choksi mondir along kedo-an ason amung anta hingnodun-etlo. Bangso along Manja raikom saiki atum laso truck aphan cheparideng ponsi Manja Police Station along anponsi sai aron ateng pen dengpon. Lapen laso mondir kaphalangno ason kedo anta truck katevar abangphu pen cheselam pon-et nangji pusi adung arai arat kedo atum kehangpon. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.